Diyos marahil na aldaw sa indong mga tugang ko kay Kristo. Iayon ta po sa satuyang mga pamibi sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving Mass offered by Binang Bunyag and Iya Rodriguez. Thanksgiving in petition of Lorraine Evanin and Robert Eifert Jr. Thanksgiving in petition of Lorraine Evana Clarete. Thanksgiving in petition of Evan Lawrence Rubio. Thanksgiving for all the blessings received offered by the Sena family. In honor of Joseph, Mary, and Joseph, offered by the Sena family. Thanksgiving Mass offered by Ining Lumbria. Thanksgiving Mass offered by Mirna San Benaventura. Thanksgiving Mass offered by Nemia Celebante. Birthday blessing of Ronan Robredo. Thanksgiving prayer offered by Harry Robredo and family. Thanksgiving for safety and protection offered by Matias family. Prayer intention of Maria Faye Donna Rodriguez offered by Bunyag and Rodriguez families. For safe delivery of Michelle Angela Primavera and her baby offered by Binang. For divine guidance of Arnaldo II and Arnold Kirby Bunyag offered by Binang. For safe and good health of Biel Maria, Gerald Theodore, and Jerome Rodriguez. For safe and good health of Cindy and Carmen Bunyag offered by Binang. For safe and good health and financial blessings for Mary Jane, Roderick, Mylen, Joseph, Maria Francia, Hector, Virgie, Alexis, Judy, Christian, Luis, Marie, Rafael, Mary Naina, Melis, Jan, Ruth, and Angelo, offered by the Sena and Llantero families. For good health and healing of Justine and Eloise, offered by Mel Matias and family. Eternal repose for the soul of Father Luan Arcia. Eternal repose for all the souls of CRC and LLFCC members and for all the souls in purgatory. Eternal repose for the soul of Arnaldo, Arvin Arnold, Jose Angela, Exinias, Maria Alfredo, Remedios, Rolando Sr. and Jr., offered by Bunyag family. Eternal repose for the souls of Father Rustico Burse, Father Arnel Estrella, and Monsignor Pablo Aguilar. For the souls of Virginia, Antonia, Huberto, Santos, Josefina, Juan, Julia, Leonzo, and for the souls in purgatory offered by Alinarte family. For the soul of Micaela offered by Mirna San Benaventura. Ngunyan po yun, enot na Domingo kan Adviento. Ngunyan na enot na Domingo kan panahon kan Adviento, inaapodan kita na magkaigwa kan tunay na pag-andam sa ikaduwang pagdatong nin kagurangnan. Dahil niya to aram, kuno aron siya madatong. Dapat na maging andam kita sa gabos na panahon. Idulot niya to ang selebrasyon kan Eucharistia para sa tunay na espiritu nin pag-andam. Ang mamamayo sa selebrasyon kan Eucharistia, iyo po si Reverendo Padre Jason Gaite, Formator Professor, Holy Rosary Major Seminary. Matindog po agabos asin sarabay niya itong awiton, ang awit sa pagpuon.
sayan hada ni langit. Ano po sa iya, siya man Emmanuel, Diyos suya sa to. Sa ngaran ka na masing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ngunyan po na niyato ang rito kan bendisyon, kan korona, kan adviento. Mga tugang ngunyan na aldaw, pinupunan niyato an panahon kan Adbiento. Buksan niyato an satong isip asin puso para sa dakulang pagkamuot sa to kan Dios. Sa pagandam niyato sa pagsabat kay Kristo sa satong buhay. An mga kandilang ini, kan korona, kan Adbiento, nagpapagirumdom sa to na si Yesu Kristo napadigdi sa pagpara kan kadikluman kan satong buhay, pasiring sa liwanag kan sa iyang murawayon na kahadean. Mamibi kita. Amang makakamhan, asin daing kasagkoran, Diyos, kan gabos na mga panahon. Kami inaapod mo, ngunyan an aldaw nin pagtubos, inian oras nin pagpuka sa pagkaturog. Hare, pagpatagasan sa indong mga puso, ngunyan tinatawan mo kami, kan biyaya na makalaog sa bagong panahon, liturhiko, huli sa imong pagkamuot, asin pagkaherak. Bendisyoni, asin pakabanala. Ining korona, nagikan sa sinalapid na dahon, tanda kan samuyang pag-andam, sa panahon nin pagdatong, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ngunyan, apodan na po nato si Cassie Fornoles na iyo ang masulo kan enot na kandila. Lugod ang ilaw na ini, magpagirumdum sa to kay Kristo ang tunay na ilaw na nagtataong liwanag sa mga panahon ng kadikluman kan sa tong buhay. Sa lambang pagsulo niyato kan kandila sa mga Domingo kan Adbiento, lugod kitaman magtalubo sa pagkamuot asin makapagandam sa pagsabat sa iya. Ngunyan mga tugang sa tuyan ng akuonan sa tong mga kasaalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maheraka. Kagurangnan maheraka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maheraka. Kristo maheraka. Ika na nagtutukaw sa tuo kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maheraka. Kagurangnan maheraka. Maherak man lugod sa tuwan Dios na makakamhan asin pakapatawadan sa tuong mga kasaalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan sa imong mga parasunod, ining pagmaot, tanganing mantang nagsasabat sa paagi ng mga matanos na gibo, sa imong Kristong madatong, kaming mga kaibaan sa tuon niya, magin maninigong mag-ako kan langit no na kahadean. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. Ang mga Kristiyano sa ngunyan, nagtutupod kan kapanoan kan panuga na mahihimo sa pagdatong ni Kristo na iyo ang Mesiyas.
An kapanuan kan pagtubo sa to, itatao kan Diyos sa huring pag-abot ni Kristo sa kinaban. Hinanyugon po niya to an enot na tataramon. Pagbasa sa surat ni Propeta Jeremias. Uya, maabot ang mga aldaw, ulay kan kagurangnan. Asin uutubon ko ang mga panuga, nin kaugmahan na tinaram ko sa harong nin Israel, asin sa harong nin Huda. Sa mga aldaw na iyan, asin sa mga panahon na iyan, papatubuon ko ki David, ang supang nin kasuripotan, asin gigibuhon niya sa daga, ang matanos sa kasuripot. Sa mga aldaw na iyan, ililigtas ang Huda, asin an Jerusalem, maerok sa katiwasayan. Ini an ingangaran sa iya, an kagurangnan, an satuyang kasuripotan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. sa imo kagurangnan, itinaas ko ang sakong kalag. Sa saimo kagurangnan, initaas ko ang sakong kalag. An mga dalan mo kagurangnan, imunda mo sako. An sa imong mga paagi, tukdoan sako. Patapaka ako sa imong katotoohan, asin tukdoe. Huli ta ikaan Diyos na sakong kaligtasan, asin sa imo ako naglaom, bilog na aldaw. Sa saimo kagurangnan, initaas ko ang sakong kalag. Marahay asin matanos ang kagurangnan, kaya itutukdo niya sa mga parakasala ang dalan. Dadarahon niya ang mga mapakumbaba sa tama, asin tutukdoan niya ang mga mahuyo kan sa iyang mga dalan. Sa saimo kagurangnan, initaas ko ang sakong kalag. Ang gabos na agihan kan kagurangnan, pagkaherak asin katotoohan, para sa mga nagtutungkos kan sa iyang tipan, asin mga patotoo. Huli kan ngaran mo kagurangnan, patawada ang sakong sala, taini dakula. Sa saimo kagurangnan, initaas ko ang sakong kalag. Ang hilom kan kagurangnan, para sa mga may pagkatakot sa iya. Ang sa iyang tipan, pinapaaram niya sa inda. Ang sakong mga mata, danay na nakaturohok sa kagurangnan. Huli ta pinalusot niya sa hikot, ang sakong mga bitis. Sa saimo kagurangnan, initaas ko ang sakong kalag. Si San Pablo, minapamigbi na lugod tawan sinda kan kusog nin buot. Tanganing sinda makapag-andam sa banal na pagdatong ni Kristo. An Adbyento, panahon nin pagsulsol, pagbabago, asin pag-andam. Inaapod nga kita na makisumaro sa paggirumdom sa iyang pagkamundag sa Pasko. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga tugang, patalubuon lugod asin pasupayon kamo kan kagurangnan sa pagkaminruot muutan asin sa pagkamuot sa gabos, siring kang ginigibo mi sa indo. Tanganing maparigon niya an sa indong mga puso na mayong kakundian sa kabanalan sa atubang kan satong Diyos asin Ama. Pagdatong kan kagurangnan tang si Jesus, kaiba kan gabos niyang mga banal. Sa katapusan, mga tugang, nakikiulay kami asin nagsasadol sa indo sa kagurangnan na si Jesus. Inako nindo sa mo kung paano kamo dapat maglakaw, asin magpagayag-gaya sa Diyos, asin naglalakaw, na kamo ninsiring. Gibuhon nindo an urug pa. Aram nindo kung ano ang mga pagbuot mi sa indo, sa ngaran kan kagurangnan na si Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
An kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susug San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Magkakaigwanin tanda sa aldaw, bulan asin kabituunan. Sa ibabaw kandaga magingiridit ang mga nasyon, huli sa tanog kandagat asin mga alon. Mawawaran malayan mga tao sa takot asin kahaditan. Dapit sa madagsa sa kinakban. Taan mga kabagsikan kan kalangitan, mayuyugyug. Dangan mahihilingan akin in tao na nagdidigdi sa panganuron, sa kapangyarihan asin dakulang kamurawayan. Kunini magpuon ng mangyari, magtindog kamo nintiso, itaas ang mga payo, taharanina ang pagtubos sa Indo. Mag-ingat kamo, tibaad, maggabatan sa indong mga puso, huli kan ribong nin payo, pagkaburat, kahaditan, kanaro aldaw na pagkabuhay, asin biglaon kamo, kan aldaw na iyan, siring sa sarong siod. Tadadagsangan, kaiyan ang gabos, na nag-ierok sa lawog kan bilog na daga. Kaya magpuka kamo, bilog na panahon, nagpapangadji, tanganing madulagan nindo ini gabos na mangyayari asin makatindog kamo sa tubang kan aki nin tawo. Mga tugangan marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pagumaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos marahay na aldaw po sa indo gabos mga tugang. Diyos maray na aldaw po, Father. Happy New Year po. Happy New Year, ma'am po. You might be wondering, baka nagtataka kamo kung taano pig-greet ko kamong Happy New Year. Iyon inhuli ta, ngunyan po kayang enod na Domingo ni Adbiento sa katamang po pinupunan ang bagong cycle sa satuyang kalendaryo liturhiko sa simbahan. Kaya Happy New Year sa Indo Gabos. Mga tugang, ang panahon nin Adbiento digdi pinapagirumdum kita kan sa tuyang simbahan na mag-andam sa duwang klase nim pag-abot nin sa tong kagurangnan na si Jesus. Kaya po nga ni ang tataramon na Adviento, Advent, hali po yan sa tataramon na Latina Adventus o kaya Advenire. Abot sabiyon arrival, coming, pagdatong, or to arrive to come to, magdatong. Asin, sa duwang tataramon na Latin na ini, Adventus, Advenire, sa naman ang ibig sabihon, igwa talagang madatong. Asin kaipuan niya tong antisiparan, ang sa iyang pagdatong, kaipuan niya tong andaman, ang sa iyang pagdatong. Asin sisay, ang inahalatta sa panahon na ini, mayong iba, kundi ang sa tong kagurangnan na si Jesus. Asin, base sa katukduan kan sa tong simbahan, an sa tong kagurangnan, madatong, nagdatong na ngani sa duwang paagi. Enot sa paagi nin pagdatong niya, kan siya namundag digdi sa kinaban. Kan siya sadit na umboy, duman sa Bethlehem. Pinangaki kan sa tong mahal na ina sa sabsaban. Kaya inaapod na po ining aldaw na inias sa ngunya na panahon, Christmas Day, Pasko. Alagad, igwa pang saro na ini mangyayari pa sana, igwa pa sarong pagdatong kan sa tong kagurangnan na inaandaman ta. Asin ano iyan? Itong inaapon na panduwang pagdatong kan sa tong kagurangnan. Itong Pasko, enot na pagdatong ni Kristo na sa tong kagurangnan. Ikaduwang pagdatong na inaandaman ta, inaantisiparan ta, yun na po yan ang inaapon na second coming of Christ o inaapon man na last judgment. Uring pag-uusga. Sa tataramon na Griego, inaapod dining parousia. So alagad, technically, ang sa tong simbahan, madalas inaapod ining huring pag-uusga o last judgment. Taano? Gabus po kita sa saro-saroonin mahal na Diyos sa panahon na iyan na magdatong na ini. Gabus kita sa saro-saroonin mahal na Diyos, huhusgaran, susug sa buhay na sa tong ipinahiling, mantang kita nabubuhay, digdi sa kinaban. Mga tugang, siring na kita naghahalat
sa pagdatong ni Kristo. Nag-aantisipar kan sa iyang pagdatong, kaipuhan na andaman ta iyan. Siring sa sarong bagyo po baga, na inaandaman niya to, tanganing, dahil kita, rautan nin mga gamit, mawaran nin mga gamit, dahil kita, magkaigwa din kapamilya o kita mismo, mawaran kan sa tong buhay. Siring man dapat ang sa tong attitude, sa pag-antisipar, pagpreparar niya to, sa pagdatong kan sa tong kagurangnan na si Jesus. Dapat igo kitang mga bagay na kaipuhan niya tong gibuhon, tanganing sa pag-abot niya, dahil kita matakot na mag-atubang sa iya. Ano ang mga bagay na kaipuhan niya tong gibuhon bilang akmang preparasyon sa pagdatong kan sa tong kagurangnan? Mga tugang, kung paghuhurup-hurupan taan sa tong selebrasyon, liturhiya ngunyan, asin lalong-lalo naan sa tong mga babasahon ngunyan, tinatawang kita ni mga paagi, ways on how to prepare ourselves for the coming of the Lord. Asin ano ang mga paaging ini, ways na ini, bilang tanda o kaya bilang gawi nin sa tong pag-andam sa pagdatong kan sa tong kagurangnan. Enot na enot, sabi sa tong ebanghelyo kan sa tong kagurangnan, be vigilant. Anong ibig sabihin kang vigilant? It means alertness, being always aware na anytime soon, pwede magpahiling ang sa tong kagurangnan. Tanganing husgaran kita, saro. Sabi ni San Agustin, ninhulita, kung babasahon ta po baga kaya ang Biblia, dahil man sinabi kung nuarin talaga, asin kung sain mangyayari ang pagdatong, ikaduwang pagdatong kan sa tong kagurangnan. So ano ang rason kung taano dahil sinabi kan sa tong kagurangnan, kung sain, asin kung nuarin siya madatong. Sabi niya sa iyang surat, the Lord keeps the circumstances of His coming hidden so that we may be always alert. Pero bigitang alerto. Kaya nga ni, bilang tanda kan sa tong pagiging alerto, vigilant, aware, na anytime soon, pwede magdatongan sa tong kagurangnan, we have to check, kaipuhan na, hilingon niya to bayaan sa tong buhay ngunyan, an sa tong gawi-gawi, an sa tong disposisyon, an sa tong attitude ngunyan na mga panahon. Tibaad bako ng tugma sa kabutan nin sa tong mahal na Diyos. Tibaad suway na an sa tong atensyon, an sa tong focus sa mahal na Diyos. Sabi nga ni siya sa tong ebanghelyo pinapagirumdum kita, na tibaad kaya pwedeng nangyayari, ang sarong focus, we are too focused, too attached, too distracted kan mga worldly affairs, worldly things, to the point na nalilingawan ta, napapasipara ta ang katotohanan, katotohan, na ang mahal na Diyos, madatong na bahalatong. Pag-abot kan tamang panahon. Kaya magayunon na pagirumdum po ining panahon na ini, nin Adviento. It reminds us to look at ourselves at as if we are looking at a mirror. Inihiling niya to an sa tong salamin, an sa tong sadiri sa sarong salamin. Ano to daw an sa kong buhay ngunyan? Pag nagdatong daw an sa tong kagurangnan, mag-abot daw at sa tong kagurangnan, ini daw na sa diri ko, andam na mag-atubang sa iya, andam na magtindog ding straight. Sabi ka sa itong ebanghelyo, asin nakatingag. So sabi kan mga Bible scholars, ang pagtindog ning straight, asin nakatingag, it symbolizes, parang nagsisimbolo po yan. Ang ibig sabihin po kayan, preparado ang sarong tao. Igwang kusog buot, diba? Na mag-atubang sa mahal na Diyos. Kaya, magayon na haputon niya to ang satong mga sadiringon yan, mga tugang. Ano daw ang satong gawi-gawi, ang attitude niya to sa buhay, disposisyon niya to sa buhay, tugma daw sa kabutan nin mahal na Diyos. So yan po ang enot na challenge sa satuya. Be vigilant. And aside from being vigilant, kaibanan kan pagiging vigilant, we have to look at ourselves. Reflect on our attitudes, reflect on our dispositions in life, reflect
on our actions in life. Tibaad, it is not anymore in accordance, they are not anymore in accordance with the will of the Lord. Alagad ang pagiging vigilant po, mga tugang, kulang po iyan. Kaipuhan na, nakasulot pala na ko ning green sa laan sa kuyang vestment, dapat violet. Pwede tang palitan at yan. Nalingaw ako. Kaya po nga ni violet ang sulot ko ngunyan, ninhulitaan ni kaduwang challenge. Dapat sulot ko ngunyan, ninhulitaan ni kaduwang challenge. Pwede ako magkapukunin. Ay kaduwang challenge po, iyo na magkaigaw kita ning pagbakli sa satuyang buhay. Igo kitang repentance na inaapod. Taano, ninhulita, ang panahon nin Adbyento, panahon ning pagpenitensya. Sinsaro, sa gawin ning pagpenitensya, iyo ang magbalik loob kita sa mahal na Diyos. Magbalik loob sa iya sa paagi nin pagbabagong buhay. Kaya po nga ni ang panahon man na ini, iyo man ang panahon tanganing mag-ako kita nin sakramento nin kumpisal. So tibaad, ang iba sa satuya, haloy nang day nagkukumpisal, day nagahagad ning kapatawaran sa mahal na Diyos. Magayon po ang pagirundom kan sa tuyang panahon ngunyan. We have to repent. All of us are sinners and we need God's mercy. We need God's forgiveness. Papaano kung magadan kita na mayo sa estado ning grasya? Pwede ta daw sabihon na andam kita na magatubang sa mahal na Diyos, mga tugang sa ikaduwang buhay, sa langit, an makakalaog sana iyo an mga malinig, an kalag, mga banal. Kaya habang may panahon pa kita, igwa pa kitang oportunidad, tsansa, na magbakli, magbalik loob sa mahal na Diyos, gibuhon ta. Asin magpuon kita sa paaginin, pag-ako nin pag-kumpisal. Kaining sakramento ning kumpisal. Alagad, ang repentance, ang pagbabakli, ang pagbabalik sa loob sa mahal na Diyos, kulang po iyan, mga tugang. Ninhulita, igwapang ikatulo. Nakaipuhan niya itong gibuhon. Ano po iyan? As a proof of our repentance, conversion, bilang pruweba, bilang ebidensya na kita nagbabagong buhay, kaipuhan na mabuhay kita giraray sa karahayan, asin, kabanalan. Iyan ang sinasabi ni San Pablo sa iyang enot na surat sa mga taga Tesalonica sa satuyang ikaduwang babusahon. Sabi niya, pinagre-remind niya, pinapagirumdum niya duman sa mga taga Tesalonica, kamu na nag-ako kung paano mabuhay ning magaya-gaya sa mata nin Diyos, mabuhay kamo ning siring, mabuhay kamo na makawili-wili sa mga mata nin mahal na Diyos. And we can only be pleasing to God's sight or to God's eyes if we live a holy life. If we live a good life. Alagad ang hapot, paano kita mabubuhay sa kabanalan? Paano kita mabubuhay sa karahayan, sa paagian, nin paggibo, nin kabutan, nin mahal na Diyos? Mayo pong ibang paagi na magpapabanal sa satuya, magigibo sa satuya na marahay na tao, kundi ang pag-utob o paggibo kan sa iyang kabutan. Kaya po nga ni mga tugang hapoton taman ang satuyang sa diringon niyan. It's good also to ask ourselves, especially today, am I doing the will of God? Especially in the past days of my life. Ginigibo ko daw, kan mga nakaaging aldaw, ang kabutan, nin mahal na Diyos. Igo daw akong kusog buot giraray, nagibuhon, ang kabutan, nin mahal na Diyos. Mga tugang giraray, mayo nin magpapabanal sa tuya na gawi. Mayo ning paagi tanganing maging marahay kita tao. Mayong iba po kundi ang pag-utob
kan kabutan nin mahal na Dios. So yan po ang ikatulong pagirumdom sa tuya. Ikatulong pagirumdom sa satuya, we have to prove that we really repented from our sins by doing good works, by living a holy life, as what St. Paul tells us sa tuyang ikaduwang pabasahon. Sinpanghuri po, nakaipuhan niya itong gibuhon bilang pag-andam sa pagdatong kan sa tong kagurangnan. Taning day kita matakot, day kita maging anxious, mahadit sa pag-abot kan sa tong kagurangnan. Sinabihan kan sa tong kagurangnan digdi sa tuyang ebanghelyo. Sabi niya, bakusan ng vigilance, kundi prayer. Anong sabi niya po? Kung nagdadangog kamo, danay kamong magpamibi. Pray ceaselessly. Daing patud na magpamibi. Mga tugang mahapot kamo, tano takaipuhan tang magpangadji, danay na magpangadji, saral daw niya tong pagkabuhay. Inot na inot po, pag nagpapangadji po kita, nagkakaigwa kita nin pagkakataon na makipag-ulay sa mahal na Diyos. After all, prayer is communication. Pakikipag-ulay sa mahal na Diyos. Ikadua po, pag kita nagpapangadji, nagkakaigwa kita nin pagkakataon na madangog ang kabutan nin mahal na Diyos. Ikatulo po, pag nagpapangadji kita, nagkakaigwa kita, pwede kitang maghagad kang inaapod na kusog buot, grasya ning kusog buot, hali sa mahal na Diyos. Tanganing magibon niya to an sa iyang kabutan. Mga tugang sa panahon po bagangon yan, masakit an maging marahay na tao, an mamuhay nin banal. Nagtutubod po kamo kayan, dawak gurano kang karahay na tao, igwang mga tao na may masasabi against sa saimo. Dawak gurano ka pakarahay, kabanal na tao. May mga taong dai mapiplis, dai mauugma sa saimo. Ang gigibuhon ninda bilang malala na reaksyon sa saimo, iyo na pakarauton ka. Kaya sa mga panahon na siring, kung kita nakakaranas nin mga pagtuligsa dahil kita naghihinguwang magpakabanal, magpakarahay, all the more that we need to pray, magpangadji. Taano mga tugang, with God by our side. Pagkaibanan taan mga mahal na Diyos, kung kita nag-aagi sa kasakitan, kung kita nag-aagi sa pagtuligsa, dahil kita matatakot, magkakaigwa kita nin kusog buot. Kaya po nga from time to time, ako po bilang haloy naman ako sa pagserbisyo sa mahal na Diyos. Napatunayan ko po yan sa sakuyang buhay, kan ako naglaog sa seminaryo hanggang sa ako naging padi, naigwa na akong ministeryo. Pag ako nag-aagi po nin mga pagsakit sa buhay, an inot ko pong ginigibo, iyo an magpangadji. Even if it means crying in front of the Lord, I would do. Ginigibo ko po. Tanganing patunhayan ko sana sa mahal na Diyos, nakaipuhan ko siya sa sakuyang buhay. And I think this is also the same challenge to each one of you. Kung kamo po nag-aagi ning kasakitan sa buhay, daw naghihinguha kamong maging marahay, naghihinguha kamong maging banal, magpangadji kamo sa mahal na Diyos. Taiyan an kukuanan nindo ning kusog buot, tanganing kaatubangon an mga kadepisilan, mga pagsakit, mga problema. Asin daw nga ni ang pagtuligsa kan ibang tao sa satuya, mantang kitang naghihinguwang maging marhay, asin banal. With God by our side, we will have the courage to face all these things. Asin, bakusan ng kasakitan,
Bakusan nang sa problema, magkakaigwa kita ning kusog na atubangon ang mga siring na iyan. Bakusan na pong yan ang advantages kang prayer. Kundi even bago kita mag-atubang sa mahal na Diyos sa huring pag-uusga, when we have a good prayer life, magkakaigwa man kitang kusog buot na mag-atubang sa mahal na Diyos. Tanganing kusgaran po ba kita kan sa tong naging buhay digdi sa kinaban. Kaya lugod mga tugang, inulugod na panahon o kaya season of Advent. May this be the best time for us, fitting time for us to prepare for the coming of the Lord. Asin ano ang kaipuhan ta pong gibuhon, mga tugang? 4. Enot, be vigilant. Maging alert that anytime soon, pwede magpahiling sa satuya ang mahal na Diyos. 2 po, repentance. Magbakli kita sa satong buhay. Magbalik loob sa mahal na Diyos sa paagi nin pag-ako nin kumpisal. Asin 3, patunayan ta na kita nagbabalik loob sa mahal na Diyos, nagbabakli sa satong mga kasalan sa paggibo, giraray, ning karahayan, sa paghingowa na mamuhay giraray sa kabanalan. Sing panghuri, nakita po, pakusugon ta po ang satong prayer life to strengthen our prayer life so that even in the midst of difficulties, we will have the courage, we will have the guts to face them all. And even at the end of time, we will have the courage to face the Lord. Amen. Matindog po nga, boss. Ipahayag taan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dae nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dahil na lang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman, huli kan Espiritu, Kibirhen Maria, Santo Kibirhen Maria, asin nanitawo, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtio sakot sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ang sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtao nin buhay, nagikan sa Ama, asin sa aki. Siya kaibakan Ama, asin kan aki. Sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, mantang pinupunan niya tuan bagong taon kan simbahan, mamibig kita sa Ama, natabangan kita magandam para sa pagdatong, kan kagurangnan sa satuyang kinaban, asin sa satuyang buhay. An sa tong isisimbag, kagurangnan hinanyugaan sa ansamong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, asin kapadian, mabago kaining panahon ng Adviento, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, mamidbidan niya to ang pagdatong ni Kristo sa mga taong nasasabatan niya to arualdaw. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ngunyan na Adviento,
matawan niyato nin pagbangno ang pangangaipo kan mga daing sukat, kisa sa tuyang sadiri, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing kitang mga nagahalat sa Pasko nin pagkamundag ni Kristo, makisumaro sa mga pagtios asin pagsubok kan mga nasasakitan sa pamuhay-buhay, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing si Kristo, masabatan kan mga gadan sa indang pagbaklay, pasiring sa langit, ipamibi niyato sa kagurangnan. Inanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan na Diyos, sa panahon na ininin at biyento, warasan sa mo ang bagong pananaw, mantang naghahalat kami sa maugmang paglaom, kan pagdatong kan aki mong sa Yesu Kristo. Siya na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Eucharistia sa pagdulot, matukaw po ang gabos. Si Kristo sa tuyang haden, madatong sa tuyang ngunyan. Siya ang Kordero ni Diyos, anugang kaligtasan. Buksan kasin pinigan, pusong ay kakundian. Magdulot kita sa iya, kainin banal na akal. Si Kristo sa tuyang haden, padatong sa tuyang ngunyan. Siya ang Kordero ni Diyos, anugang kaligtasan. Naugman manwaan, kauya na siyang ngunyan. Urabot siya nin Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, sinen sa indong ata, makumalugod kan Diyos sa mga makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pakiakuha ang mga atang na dinudulot migikan sa mga karahayan mo. Ulit at tinutugot mong maging mahusay ang sa mong debosyon ngunya na panahon. Papagkaniguan na ini, maging para sa mo premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos suli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minan kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoo maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan, kandaan, na patakaran, asin binuksan para sa mo andalan nin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwan niyang pagdatong sa kamarawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo an nahaman niyang gibo, makamtan miyan panugan ang unyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangeles, kaiba kan mga trono asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no naukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. langit asin
Makaluhod po. Kagurangnan ikanangganan banal, burabot din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, ang aning para sa mo, maginhawa kasin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinausa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man in kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinausa sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad nin mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaletan niya mo. Ang nagabuhay mo liwan, ipinapahayag, sakot na ikaw magkatulog. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagada asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang agom, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigang maging kairas kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa akimong sa Yesu Kristo. Uli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog bandabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios no na kaugalean, nangangahas kita magsabi. Ama niya mo, ngayon sa langit. Papananon ang ngaran mo. Magdatong ang kaharian mo. Mangyari ang buod mo sa dagat.
mong kakanon sa araw-alaw. Itaong mo sa muyang ngunya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring lang inapatawad yan mo. Ang mga nagkakasala sa muyan. Asin paray kami ang narahasa sugot, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katulinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan samong paraligtas, na si Jesucristo. Ulitan sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Jesucristong kakurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katulinongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katulinongan itinataw ko sa indo, are pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na naghahade, nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pabanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na magdago sa sapuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag maumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, mapakidabangan milugod ang mga misteryong pinagseselebrar na uli kay ni, kaming mga naglalakaw sa tahaw kan mga bagay na kinabanon. Ngunyan sa imong gibuhon, sa mga bagay na langit noon mamuot, asin sa mga nagdadanay na bagay magdayupot, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa kaning pastoral, surat pastoral. Magsabot, pasiring sa simbahan na nakikisumaro. Surat pastoral manunugod sa Pastoral Trust kan Arkidiocese ni Cáceres para sa taon 2025 Jubilee Year. Pinapasakitan kami sa gabos na paagi, alagad di kami nadadaog. Napupurisaw kami, alagad di kami nawawaran nin paglaom. Pinipersigir kami, alagad di kami pinapabayaan. Natutumba kami, alagad di kami nagagadan. Sa gabos na oras, darami sa samong mga hawak, ang kagadanan ni Jesus, tanganing ang sa iyang buhay, mahayag sa samong mga hawak. Hali sa 2 Corinto, Kapitulo 4, versikulo 8 hasta 10. Namumutan na mga tugang ki Kristo, katininungan asin karahayan. Pagkatapos kan mga surunod na bagyo, asin sa pagpuon kan Adbyento, minako akita nin kusog sa mga tataramon na ini ni San Pablo sa mga taga Corinto. Maski kita nahorasa, day kita nawaranin buot. At ngani, mantang makamundo ang nangyari, minapasalamat kita huli ta tinabangan asin inalalayan kita nindakol na tao. Siring man, ginigurumdum ta ang mga tugang ta sa ibang lugar na naging biktima man kan raot nin panahon. Si Papa Francisco, nagsasadol sa to na danay na maglaom. Huli ta ang kagurangnan, kaiba niya to. Siya ang sa tuyang paglaom, asin kusog. Iuman ini ang pahayag ni San Pablo, asin at Adbyento, naguhulit sa to kan pag-abot kan kagtubos. Kanakaaging retreat kan mga kapadian, binalikan niya mo ang satuyang mga pangiturugan bilang simbahan. Tangani na mahiling ta kunhain na kita sa satong pagbaklay. Asin kun ano ang direksyon niya to bilang lokal na simbahan sa taon 2025. Sa Second Plenary Council of the Philippines, ka 1990, nagmaot kita na maging komunidad nin mga disipulos, asin simbahan nin mga dukha. Ini ang parehong kamaotan sa enot, asin ikaduwang Archdiocesan Pastoral Council kang Cáceres. Sa nangyaring Congress of the Laity, nagmaot kita na abuton ini sa paagi kan mga basic ecclesial communities. Alagad, harayo pa kita sa pangiturugan na ini. Kaya pinapabnibago niya to ining kamautan, asin buot niya to sa taon 2025, na ipadagos asin pahiwason ang pagtukdo, asin pagpararomon, an pakasabot kan simbahan. Pangadyi taan mamamatean lugod kan lambang saro na sinda kaayon ng God sa simbahan, nagmakulog, nagpartisipar, asin magluwas, tanganing hanapon ang mga tugang na harayo, dahi naabot, asin nalilingawan. Ang taon 2025, sarong Jubilee Year, taon ng biyaya, asin kapatawaran, inaalok kita ni Papa Francisco sa sarong Pilgrimage of Hope bilang lokal na simbahan kan Cáceres. Kita minasimbag, asin durungan kitang minabaklay
pasiring sa simbahan na nakikisumaro. Kaya buot kong ipaisi sa Indo gabos na Pastoral Trust kan Archdiocese sa taon 2025, iyo magsabot pasiring sa simbahan na nakikisumaro. Tamang-tama sa tuyang pinupunan ining paglakaw, asin pilgrimage ngunyan na enot na Domingo kan Adviento. Buot nga to na pagkatapos nin sarong taon na pagbaklay na durungan, mahiling ta ang minasunod. Hararong na pagkasabot kan mga padi, relihiyoso, asin mga laiko, kan natura, asin misyon kan simbahan sa pag-adal nin ecclesiology na ang natura simbahan. Pagpapusog kan papel kan laiko sa mga parokya, sa paagi kan pagpakusog kan mga parish pastoral councils, finance councils, barangay pastoral councils, mga ministries sa paagin mga prosesong sinodal. Pagdangog, pagkonsulta, paghiras nin responsibilidad, transparency, accountability, evaluation. Urog na aktibong paghiro kan mga vikaryates, asin pagtarabangan kan archdiocesan commissions sa pagpakusog kan simbahan bilang komunidad. Urog na partisipasyon kan mga organisasyones asin asosasyones relihiyosas sa buhay kan parokya asin archdioceses. Padagos na pagtalubo kan mga pinunan na BECs asin makahimo nin modelo kan BEC na angay sa satong kamugtakan. Magsabot pasiring sa simbahan na nakikisumaro. Ini ang satong kamaotan asin prioridad sa taon 2025. Sa paaging education as information, orog na masabutan lugod niyato ang simbahan bilang komunidad na sararo asin nakikisumaro. Maging makahulugan asin mabunga lugod ang satong pag-andam ngunyan ang Adviento asin ang satong pagbaklay bilang sarong simbahan sa taon 2025. Kaiba si San Jose asin satong mahal na ina na naghahalat nin pangaki, maglakaw na kita pasiring sa pagkamundag ni Jesus ang satong kagtubos. Firmado, Rex Andrew C. Alarcon, Arsobispo kan Cáceres. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunya na si Reverendo Padre Jason, Formator, Professor Holy Rosary, Major Seminary. Ang satuyang mas offeror, CRC, LLFCC. Ang akolito, ang mga nagbasa, asin ministro laiko. Asin ang gabos na waya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indogabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-ere kan misa nin Banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin mahihinanyog sa OK FM. Madadalan man po ang misa nin Banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa ning Banwaan, dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar na nasyon, na dai nakakaatindir ni Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Ito pong binasak ang commentator, pinagbuot po kan sa tong ginagalangan na Arsobispo na basahon po ito sa gabos na misa ngunyan na Domingo nin Adviento, manunungod diyan sa Archdiocesan Trust.
itong kumbaga guide kung paano niya to palakawonan sa tong simbahan this coming lalong-lalo na this coming 2025. Education towards communion. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa sayo mong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.